Hola chavales, muy buenos días a todos. Hoy es tiempo de expresar el tiempo. Y vamos a empezar con el presente. So let's talk about the present, the past, and the future and how to express them. Presente. Now. Ahora. Ahora. I want the papers now. Quiero los papeles. Ahora, dijo el guardia civil. Right now. Ahora mismo. Ahora mismo. Do not say ahora derecha or whatever. Ahora mismo quiero los papeles. Let's say you have more time. Today. Hoy. Hoy. And as always, the H is never ever pronounced. I want the papers. Today. Quiero los papeles. Hoy. Hoy quiero los papeles. Today is the day. Hoy es el día. This week. Esta semana. Esta semana. This week, I'm going on vacation. Esta semana me voy de vacaciones. And of course, it doesn't have an accent. That would be the third person singular from estar. Let's say this week is quite nice. Esta semana está chula. That would be an accent on the second one. Bueno, continuamos con this year. Este año. Este año. This year, the wine has been quite good. Este año, el vino ha estado bastante bien. Este año. This month. Este mes. Este mes. Voy a cobrar mejor. I'm going to have a better paycheck this month. Este mes voy a cobrar mejor. This morning. Esta mañana. Mañana. Esta mañana me levanté de buen humor. This afternoon. Esta tarde. Esta tarde. And tonight. Esta noche. Esta noche viene Carolina a cenar. Better get some pizza. This moment. Este momento. At this moment, I'm recording a video. Bueno, el audio por lo menos. En este momento, estoy grabando el audio del vídeo. Lo estoy haciendo en este momento. You can also use the plural. En estos momentos. Muy bien. And then, these days. Like Bon Jovi, you know? These days, it's raining a lot. Estos días, está lloviendo mucho, tío. Está lloviendo mucho estos días. Y bueno, chavales, eso era el presente. Continuamos con el pasado. You know, McFly. Y continuamos con los Beatles. Yesterday. Ayer. Ayer. Ayer fui al baile. Let's say the Beatles arrived too early. Sí, hombre. Que Dios, para. So let's say the Beatles arrived the day before yesterday. Anteayer. Anteayer. Los Beatles llegaron anteayer. ¿Cuándo? Pues anteayer, tío. Last night. Anoche. Anoche. Last night, I watched a movie. Anoche vi una película. Una película muy mala, la de Hobbs y Shaw. Qué mala que esa película. Ni la acabé, tío. Ni la acabé anoche. Last month. El mes pasado. El mes pasado.
last month. Last year, el año pasado. And by the way, a day, a month, and a year, it's always male. El día, el mes, el año. Last week, la semana pasada. La semana pasada fui a jugar a fútbol. La semana pasada. Yesterday morning. Ayer por la mañana. Ayer por la mañana se escapó el gallo. The rooster escaped. Yesterday during the morning. Ayer por la mañana. But we found the rooster. When? Yesterday afternoon. Ayer por la tarde. Ayer por la tarde encontramos el gallo. And then we have yesterday evening. We also have anoche, like I said, but ayer por la noche is more like yesterday during the night. Ayer por la noche se escapó de nuevo el gallo este, tío. Yesterday evening, the rooster escaped again. Moving on to 1 year ago. Hace un año. Hace, so you use hacer. Hace un año compré un coche. 1 year ago, I bought a car. Hace un año. And then you bought a newer car. 2 weeks ago. Hace 2 semanas. Compré un coche hace 2 semanas. And now let's say since. Since Wednesday. Desde el miércoles. Desde el miércoles tengo un coche nuevo. ¿Desde cuándo? Pues desde el miércoles. Pay attention, the days are never capitalized. Se escriben siempre con minúscula, a no ser que sea el principio de una frase, por supuestísimo. So, since Wednesday, desde el miércoles. Since Thursday, desde el jueves, and so on. Since then, desde entonces. Desde entonces. Desde entonces voy de viaje. Since then, since I got a new car, I'm doing some trips. Desde entonces hago viajecitos. Since 2005. Desde 2005. O desde el año 2005. Again, desde. Since you came, desde que viniste. Desde que viniste. Since it started, desde que empezó. Since the party started, we have been dancing. Desde que empezó la fiesta, hemos estado bailando. Hemos estado bailando desde que empezó la fiesta. And let's finish the past with since I met you. Desde que te conocí. Desde conocí, he tenido un muy buen amigo. And bonus alert, desde que te conocí is since I met you. If you want to say since the day I know you, desde que te conozco. Desde que te conozco, has sido un buen tío. Desde el día que te conocí. ¡Ole! Y ahora, chavales, es tiempo de ir al futuro. McFly. Y empezamos con tomorrow. You know, like the musical with a little girl tripping all the time? Tomorrow, mañana. Mañana. ¿Cuándo vienes? Mañana. Until tomorrow. Hasta mañana. ¿Cuándo harás el trabajo? Hombre, mañana. The day after tomorrow, like the bad movie. The day after tomorrow, pasado mañana. Pasado mañana jugaremos a fútbol en el campo.
The day after tomorrow. Pasado mañana. Bueno, un poco de agua que ya sueno como Batman, tío. Ole, muy bien. In 6 days. Dentro de 6 días. Yes, dentro. I suppose because it's within a specific amount of time. Within the week, in 6 days. Dentro de 6 días. Next month. El mes que viene. El mes que viene. You can use que viene and you can use el próximo. The next one. El mes que viene o el próximo mes. Next week. La semana que viene. Muy fácil. La semana que viene iré al gimnasio. Next week I'm going to the gym. Next year. El año que viene. And like I said, you can also use el próximo mes o la próxima semana for next week. Y acabamos con mañana por la mañana. Tomorrow morning, mañana por la mañana. Tomorrow during the afternoon, mañana por la tarde. And tomorrow during the night, mañana por la noche. Qué fácil. Mañana por la mañana, mañana por la tarde y mañana por la noche. Y chavales, esto era todo para hoy para expresar el tiempo. Gracias por ver hoy mi vídeo y espero que veáis otro mañana. A respirar. Uf. Bueno, gracias chavales. Y nada, hasta pronto. Que vaya todo muy bien. And by the way, there is a join button underneath the videos. If you're interested in more stuff, you can always consider joining my channel. Gracias chavales, hasta luego y que vaya todo muy bien. Adiós, hasta pronto.